Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syani wa daraji. Ketahui tuan-tuan sekalian, di sisi hamba-hamba Allah Ta'ala ada di antaranya, kita ingat dalam sistem kehidupan ni ada pangkat-pangkat kedudukan tertentu. Dalam hal ehwal dunia ada menteri, ada pegawai daerah, ada dan begitu begini. Dan dalam sistem agama pun kita tengok apa yang dilantik oleh manusia lah, ada mufti, ada qadi dan ada sekian. Tetapi dari sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dalam management Allah Subhanahu Wa Ta'ala terhadap umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah melantik timbalan-timbalan, Allah melantik wakil-wakil, Allah melantik khalifah-khalifah bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai akhir zaman. Nabi mengatakan, semoga Allah merahmati sekalian khalifah-khalifahku. Sahabat tanya, siapa tu khalifah-khalifahmu ya Rasulullah? Dia menegakkan sunnahku dan mengajak orang untuk mendekatkan diri kepadaku. Itu khalifah. Jadi di dalam ada sistem lain di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang kita tak tahu. Itu disebut sebagai wali-wali Allah. Dan wali-wali itu memang ada. Bagaimana firman Allah Ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Adalah wali-wali Allah Ta'ala itu tiada gementar bagi mereka dan tiada mereka berduka cita. Siapa orangnya? Bukan selagi-selagan manusia. Alladzina amanu, mereka tu orang-orang beriman. Iman mereka bukan tipis, iman mereka tebal. Iman bertambah dan berkurang. Iman mereka jenis iman yang bertambah dengan segala ujiannya. Walahum yahzanun, yang tiada mereka berduka cita. Kalau kita lihat ujian yang dugaan yang dapat datang kepada mereka jauh lebih berat daripada kita, tapi mereka steady saja menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Siapa tak percaya adanya wali-wali, kafir hukumnya. Ashabul Kahfi itu wali, Siti Maryam itu wali, bonda Nabi Musa itu wali, dan banyak kisah-kisah para awliya dalam Al-Quranul Karim. Cuma nak mengatakan siapa wali, siapa tak wali, hanya jauh hari mengenal manikam. Hanya orang yang tak kenal saja. Jadi apabila sudah adalah orang-orang begini terbit, kita kena belajar hal-hal mereka. Dan pada akhir-akhir zaman ini banyak majlis hall seumpama ni. Majlis hall ni apa tuan-tuan sekalian? Memperingati kematian seseorang saleh. Sama ada kalau Nabi kita sambut kelahirannya, kerana Nabi lahir dah sebagai rahmatan lil alamin. Para awliya ini hari matinya nampak dia gemilangnya, hari matinya nampak dia diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, namanya disebut, ingat akhlaknya disebut orang, cerita yang disebut orang, maka diperingati. Kalau orang-orang begini sudah meninggal dunia, dilupakan saja, rugi. Kita tak kenal. Dan orang-orang ini semua adalah humul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah, dzalika huwal fawzul azim. Bagi mereka itu busyra, karamah-karamah, anugerah-anugerah, keistimewaan dari Allah Ta'ala dari hidup mereka di dunia sampai di akhirat. Mereka dah sampai akhirat sekarang, tapi kita yang masih di dunia masih boleh dapat lagi kesannya, ya, masih dapat kesannya. Dan pada awliya illahi salihin, pada akhirat nanti mereka memberi syafaat. Yang ada dapat berkala Uwais Al-Qarani itu dapat beri syafaat, tak tahu berapa ribu orang dia dapat beri syafaat. Yang ada dapat beri syafaat sejumlah kabilah fulan dan kabilah fulan. Yang ada dapat beri syafaat 10 orang, yang ada 70 orang, yang ada sekian ramai. Kalau kita tak kenal satu daripada mereka, macam mana tuan-tuan sekalian? Kita tak kenal satu bagi mereka. Dan tambahan pula, kita di akhir zaman tak lama lagi akan keluar seorang wali besar yang ditunggu-tunggu, yang mana dalam kategori umat Nabi Muhammad hanya ada 8 sahaja yang begitu. Ada wali sekian, tapi yang ini hanya ada 8 sahaja, iaitu apa? Khalifah rasmi. Khalifah rasmi Rasulullah. Yang pertama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar Khattab, Sayyidina Uthman Affan, Sayyidina Ali bin Abi Talib, Sayyidina Hasan, Khalifah Umar Abdul Aziz, Sayyidina Al-Mahdi, dan juga Nabi Isa akan turun. Yang lagi 2 ni belum turun. Ini wali min awliya. Nabi Isa walaupun dia nabi, tetapi dia turun dengan syariat Al-Quran sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia turun, tetapi tetap yang masih jadi imam nanti Imam Mahdi.
Dan Imam Mahdi semua dia punya pegawai-pegawainya, orang-orang yang semua tu semua wali-wali belaka. Sebab itu before that time, now is the time. Allah Subhanahu Wa Taala nak reintroduce kita dengan siapa itu wali, watak wali macam mana, akhlaknya macam mana. Jadi kalau turun kita tak terperanjat, kalau diterbit sekarang dah ramai dah, tetapi masih mastur, ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya Habib Ali bin Jaafar kita yang kita nak haulkannya begini ya. Jadi sekarang akan nak memperkenalkan kita. Jadi kita tahu apabila ada orang bilang ada fulan pimpin, ada fulan bawa, ada fulan ajar, ada fulan begini, kita tahu ciri-cirinya lebih kurang, kita tak sangka bahawasanya hanya setakat kita sama kita, tetapi ada orang yang Allah pilih di kalangan kita, orang-orang istimewa itu perlu kita kenal. Dan Allah Ta'ala berikan contohnya. Jadi apabila terbitlah orang-orang ini, diutus oleh Allah Ta'ala, dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala akhir zaman. Kalau kita dah tahu watak-wataknya tuan-tuan sekalian, jadi kita tidak sampai keliru. Akhir zaman banyak orang keliru. Yang ada orang dia belajar bab wali, bab gini, dia naik seronok sangat, dia sangka dia wali. Jadi apa kita sebut akhlaknya begini, ilmunya begini, takwanya begini dan begini, kita ukurlah kita sama tak dengan dia, kita sama tak dengan ujung kuku dia. Jangan kita nak mengaku kita wali. Dan kalau kita dah tahu wali begini dan akhlaknya, tidak pula selagi selagan manusia kita bilang ini wali. Husnuzan boleh, tetapi kalau sampai kita dah anggap dia wali dan kita ikut, kita serah dengan dia, tahan kuliah kita tak hadir, guru-guru kita berkata, guru sekumpul Kiai Zaini Al-Banjari ya, lantaran wali-wali palsu ini berapa ramai orang tinggalkan guru-gurunya yang sahih, mengajar dia, wah ni satu wali, pasal nampak benda pelik-pelik saja. Allah, memang pelik. Begitu dia tahan tinggalkan gurunya pasal begini. Itu kita tak mau. Selagi selagan manusia kita bilang wali. Dia tidak ada perkara, walaupun tak nampak perkara yang mencari bagi adat, tapi tak boleh ada perkara yang mencari bagi syariat. Wah, dia boleh begini, dia boleh forecast something, dia boleh cakap begitu dan gini umpamanya lah. Dia boleh keluarkan benda yang pelik-pelik daripada genggaman tangannya, semua begitu dan gini. Tapi nampak benda yang mencari bagi adat, yang menyalahi syariat, yang jangan kata yang haram, makruh pun tak nampak daripada mereka semua itu. Ya, bukan mereka orang maksum, tapi mereka orang mahfuz, dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila kita tahu itu wali, jangan sampai orang ini ada ciri-ciri istimewa, kita memusuhi pula mereka. Yang kata wali, imam masjid pun banyak orang musuhi. Orang ustaz-ustaz pun banyak orang anti. Kalau sampai wali kita tersakiti dia, Allah isytihar perang. Maksud hadis qudsi, siapa menyakiti waliku, aku isytihar perang. Dua maksiat Allah Ta'ala isytihar perang, satu makan riba, satu menyakiti wali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan yang keempat, supaya kalau kita kenal seorang wali, kita kasih, kita sayang dengan dia, kita harap dapat syafaat dia, kita harap dari dunia kalau ada yang masih hidup, kita tatap wajahnya. Kerana wali-wali ini apabila mandang mereka, ingatkan kita kepada Allah. Dan apalagi kalau kita dipandang oleh mereka, itu namanya nazrah. Boleh berubah akhlak kita, boleh bertukar, begitu ya. Jadi alhamdulillah apabila ada seorang wali di tempat kita, memang ada. Ataupun didatangkan Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun diperkenalkan pada yang sudah meninggal, itu tanda tempat itu nak dipelihara oleh Allah, nak diselamat oleh Allah. Itu nama tanda tempat itu. Tak lama kalau dah benar kursus tentang sekian, bermakna tak lama pegawainya datang. Tak lama pegawainya datang, pegawainya tak akan tempat tu tak akan dibiarkan. Pegawainya tak lama akan datang kalau dah disebut. Nanti sebentar lagi kita akan ada manager. Yang nama manager sifatnya begini, yang nama manager begini. Manager yang dulu begini. Bermakna dalam department itu tak lama akan diantar manager untuk tadbir kita. Jadi kita tahu tidak Allah Ta'ala buat benda sia-sia. Hatta majlis-majlis pagi ni, walaupun kita yang atur, walaupun sahabat-sahabat kita yang arrange, yang apa semua, tapi dengan kehendak Allah Rabbul Alamin. Wali itu disebutkan di sini, ya. Jadi itu satu rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Hadir tuan-tuan sekalian. Jadi kita dapat sama-sama, bukan hanya dapat barakahnya, dapat cintanya. Kerana seorang itu almar'u ma'a man ahab, seorang itu bersama dengan siapa yang dia cinta. Dari dunia kita bersama dalam majlis-majlis dia, dan nanti di akhirat kita akan bersama juga dengan dia. Hingga kan ulama mengatakan kalau seorang ibadat 70 tahun di antara Hajar Al-Aswad dan pintu syurga, dengan pintu Kaabah tu,
atau antara pintu Kaabah, antara Hajarul Aswad dengan makam. Dia beribadat 70 tahun di situ, dia sujud di situ 70 tahun sekalipun, dia tidak akan dihimpunkan pada hari mahsyar nanti kecuali dengan siapa yang dia cinta. Sembahyang ibadat itu, tapi dalam hatinya cinta kepada satu golongan, cinta kepada orang main bola. Tampil nanti bermahsyar tak dengan orang yang ahli sujud itu bersama orang yang dia cinta, sama dengan orang dia cinta. Kalau dia cinta, dia di padang bola senantiasa, tetapi cinta dengan kiai, cinta dengan ulama, sayang, ada peluang, ada opportunity nak mendampingkan diri, nak meluahkan cintanya, tidak akan dibangkitkan dengan ahli bola. Tetapi kita bukan bilang ahli bola tu tak baguslah, cuma dua kategori yang berbeza, bukan ya. Dia akan dibangkitkan dengan siapa yang dia cinta. Kita cinta ustaz, kita cinta kuliah, tapi at the same time malam kita masih cinta maksiat, duduk dia bukan kira berapa minit tau, berapa banyak kecintaan itu mengubah kita. Kalau kita cinta fulan, satu hari 10 jam kita duduk dengan dia, tapi kita tak banyak berubah, tak banyak terpengaruh dengan dia. 10 minit kita tengok gambar haram, terpengaruh kita sampai kita boleh buat derhaka pada Allah Ta'ala. Itu menandakan kita lebih cinta. 10 jam kau ngadap bersama ustaz, kau hadir kuliah, 10 minit kau pandang gambar haram dan kau paling minat dan kau paling seronok, mengubah hatimu, mengubah cintamu, kau akan bangkit dengan orang-orang ahli haram itu. Allah, sebab itu cinta itu penting. Kalau tidak dicintakan orang-orang baik, kecintaan ini akan tertuju kepada orang-orang jahat. Ya, begitulah kita harapkan, mudah-mudahan senantiasa dirahmat Allah Ta'ala. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Allahu Rabbi, ku mohon doa, ampuni salah dan juga dosa. Jadikan kami insan yang mulia, hati yang ikhlas serta bertakwa. Kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi